dyma ni, aelodau o Cangen Merched y Fawr, Ffynnon Groes. A ni mas i joio! A dyma ni, aelodau o Cangen Merched y Fawr, Ffynnon Groes. Bethan, Mandy, Elin, A Rian. A ni mas i joio! ond wrth gwrs, wrth fwynhau, byddwn hefyd yn cadw'n driw i un o amcanion Merched y Fawr, sef hyrwyddo diwylliant Cymraeg ac addysg yng Nghymru trwy gyfrwng y Gymraeg. Buodd Rachel James a finne yn ffodus iawn i cael ein gofyn mewn i siarad â'r plant ynglyn â'r llyfrau Wini yn darllen pan Wini yn blant. A pleser oedd gweld bod y plant yn yr oes digidol a electroneg yn dal i fwynhau darllen llyfr. Ers blynydde bellach, mae Merched y Fawr Ffynnon Groes yn cyflwynio tarian a tocyn llyfr i'r disgybl sydd wedi hyrwyddo'r Gymreigdod a datblygu'r ethos Gymraeg yn yr ysgol. Mae cyflwyno'r tarian ferched yn bwysig, dwi'n meddwl, i ni'n meithrin hyder mewn plant ysgol gynradd i fod yn hyderus i siarad Cymraeg, iddyn nhw cael bod yn hapus i siarad yn naturiol yn yr iard yr ysgol ac hefyd gyda'i cartrefi. Ambell waith yn Saesneg, ond ysdyn nhw'n gwybod ac yn deall bod siarad y Gymraeg yn mynd agor diwylliant hollol eang iddyn nhw fy mlaen i'r ysgol uwchradd ac fod yn rhan o gymuned Gymraeg, mae fe mor bwysig. Odi, achos mae'n rhwydd iawn i blentyn, os 10 o blant â chi'n ysgol, i gyd yn siarad Cymraeg, a mae un plentyn Saesneg yn y mewn, mae'n rhwydd iawn i newid yr iaith i Saesneg. So mae eisiau plant cryf i gynnal y sgwrs yn Gymraeg a troi'r plentyn Saesneg. A mae hwnna'n gallu digwydd. A dwi'n gwybod mae e wedi digwydd sawl gwaith. A na pleser yw i fi i weld plentyn yn dod i'r counter y siop, wel dim yn plentyn yn oedolyn, wedi dod o cartref di-Gymraeg yn siarad Cymraeg da fi, achos bod e wedi dod mewn o'r ethos o fod yn ysgol Gymraeg, a'r awyrgylch Cymraeg a'r ardal Cymraeg. a dwi'n meddwl bod na'n dda wedyn i'r plentyn i ddysgu rieni fyd, achos mae rieni'n gweld e'n siarad Cymraeg. Mae fe'n byw mewn ardal Gymraeg a maen nhw'n meddwl, wel, bydde'n neis iawn, bydde'n ni'n lle siarad yr iaith na fyd, a maen nhw'n helpu nhw fyd yn dwi. A dangos bod e'n iaith fyw, dim iaith llyfrau a iaith y dosbarth, ond bod ni'n byw bob dydd. Iaith wys, sydd yn fawr. Ie, a llai. Rhai rieni yn neud effort i neud i ddysgu Cymraeg nhw. Odyn, ti'n iawn. Odi, mae'n un beth da. Mae Gymraeg mae cymwysterau Cymraeg wedyn trwy ysgolion uwchradd yn agor drysau eang i blant wedyn mewn swyddi yn y dyfodol. Odyn. A mae hwnna'n dod o beth bydden ni fel Merched y Fawr wedi annog y plant yma yn ein ysgol gynradd lleol ni a bydden ni'n mwy na hapus i obeithio bydde hwnna'n meithrin iddyn nhw i flaen i'r dyfodol. Odyn. Fel i ni'n annog pob rhan o diwylliant Cymraeg. I ni'n cynorthwyo'r ysgol feithrin, unrhyw beth sy'n mlaen, a maen nhw eisiau help yn y gymuned i ni na'n barod i helpu nhw, wastod. I ni hefyd bob Nadolig, wel mis Tachwedd i ni'n neud mae bob aelod yn dod mewn â eitem ar gyfer hamper. A'n aml iawn mae'n troi mas i fod yn 2 neu 2 hamper. A ni'n rhoi e'r ysgol feithrin wedyn, a maen nhw'n rafflo fe i godi arian i'r ysgol bob blwyddyn. Mae hwnna wedi bod yn digwydd ers blynydde nawr bellach. Mae'n bwysig bod ni'n dangos bod y Cymraeg, yr iaith Gymraeg, yn iaith fyw y gymuned, a nid dim ond Cymraeg yn y dosbarth. Mae'n bwysig i wybreio ymdrech y disgyblion. Mae hefyd yn bwysig i gadw cysylltiad gyda'r ysgol a'r ysgol feithrin. Ac mae'n hollol bwysig creu a cadw ethos Gymraeg o fewn ein cymdeithasau. Llongyfarchiadau bawb sydd wedi cael ei enwebu heno a daliwch at y gwaith da. Joiwch eich noswaith yn siwmai, sirmai, Sir Benfro, 2019.